Abana hung dingin Pangmol GP ama khel a hin sol Pu Thangngam Thangyeu, chulanga hung dingin ka kouve. Pu Thangngam Thangyeu. Tournament Assistant Secretary Pu khatvei lang hung in lang. Tunia hiche laiya manlutah, phat manlutah eihung peh diuva Pu Heten Sir thilpehna, pon opehna iga neipeh le kipah um inte. Oh. Tule haosa lama, Nomjang langa i haosapu lungset tah in iga dingdoh peh u hen lang. Hiche thei khamkham a thil kipeh hi iga sanpeh leu kipah um inte. Tun Treasurer Pu iga dingdoh peh u hen lang. Hiche lai Mahur MSA a representative, Bharat sir, कृपया यहाँ आके ये छोटा सा तोहफा हमारा तरफ से जो दिया हुआ है, कृपया आप Mipin khut ga beng jing, mipin MSA official langa kona ama jong representative khat ahi je. Thei khamkham a chuchu individual bagi kiti le tunia guest ahilou la le sah le lhanga kona eihung peh uva. Hiche program eihung peh ho chu hin tua iga che diu hi, iga bol diu hi. Akhoh pen hiche interpolling tournament na che a kona individual ho hin, tua le prize mu dinga lom ho pehdohna hopdohna iga nei diu hin. Hiche a hi apedoh dingin Highest score tua hi ga pedoh diuvin mipin kichep in ave jing uvin highest score hi koi polling lama chen te tia nagel uvem? Nahet uvem? Okay, ये highest score prize जो अर्पण करने के लिए मैं बुलाना चाहूंगा हमारा सर मनसिंह तामांग को, कृपया यहाँ आने के लिए। और ये highest score alang lam lam che jing utin. Highest score, Mister Vumgosang, Paulet Polling, Nomjang. A goal score jat four goal. Tournament sunga a goal score chu hile four goal ahi je. Mipin khut ga beng upo. Man of the match hi tuni final match a dinga man of the match ana kive in. Man of the match to, hiche prize ga pedoh dingin, कृपया मैं अपना सर जगीर को यहाँ खड़ा होने के लिए मैं बुलाना चाहूंगा। और man of the match final का जो है Mister Kai Ginthang, jersey number 7. Mipin khut a beng beng ko. हमारा sir please remain stand करेगा। और हम लोग का आज फाइनल तक का बेस्ट कीपर है Mister Chungo Chon, jersey number 1 from Khothang Polling Palo। ये प्राइज देने के लिए हमारा जगीर सर को कृपया खड़ा होने के लिए हम बुलाना चाहूंगा। Akho pen, match kipat a kona tuchunga ina hadal pen un best player hi koi, Pu Ling chule kon chang inte tia mipin nagel uvem? Koi Pu Ling lama kona chang dinga nagel uvem, gasei temo, che kho pen. Hiche, doh dingin tunia ijigonu, Pu Amil Sir iga dinpi u hen lang. Best player of the tournament goes to Mister from jersey number 3, Pangnei Pu Ling, Mister Kamleng Thangneo. Tuhin, ga che pai kit utin, tuchung Inter Pu Ling tournament a, hahsatah final a themlou jong hilou, hijongle kichepna a chu hatman chu mi khat in bou asan jeh bangin, Pale Pu Ling Lomjang a player ho sese, line a naga kigol diu, medal le hiche trophy pehdohna hi kaga nei ding ahin. And for that, I would like to call our sir Sri Jagir to please kindly stand here. Iga kinga hat jep diu ngai tin thil ho chu iga suhtup jing u ahi jeh in. Haosa lama chu ga ti hai um jing a, lungset tah in ga kihetsah pai jing u tin. Hijeh chun tuni nikho a hi Pu Ling tina haosa ho jong eihung lhat deh diuva ga kikou hetsahna kinei ahin. Mihem hijeh a kou khel hilou le het hai jong um mai thei ahin. Amun lai, nai tong vel a um a um la hijong lungset tah in. Hung le chun, hung jing le chun phante. Runner up, Pale Pu Ling Lomjang a kona player ho khat khat in hung uvin lang, hiche medal hi neiga kisanpeh le chun. Hiche sunga chun mipin khut beng jing te. Player ho khat khat in hung peh jing uvo. Mipi khut beng jing u te. Mipi khut beng jing u te, khut beng jing u te. Chuteng ahile, hiche trophy hi captain khut a Sir pa vin hung pehdoh ding ahi je. Mi ve tong, chunglang ve tong, mi ve tong. Line ni no. Mi ve tong, line ni. Khai da tong, da tong, da tong. Da tong. Da tong. Captain pu. Lang ngat uvo player ho Lomjang. Mipi ho khut beng na lama thase pou te. Runners up ho hi ve. Yes, 70 check. Kipa me. Mipi khut a beng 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 te, rama rama di ya. Tin lang, i program ho jou hi lai vin, a main first, i ga pe pe di vin, i jing gin pu, Pu Amin, i ga din pu hen lang. Chuteng le hiche ga dom ding le hiche kipa man pa chang na chang dinga ka ga kou, Khothang, Pulu a kona Pangmoi, team khat khat in vin lang, na pa jing dop ding ga kou ni je. Mipi khut beng jing te. Mipi khut beng jing ute, mipi khut beng jing ute. Hichan chu hijeh in atoh lou ana um kha ahi jongle, khonung teng kin pe thotho ding hi na lung neo hih uvin lang, player ho ga tou jing lang, i sir pa uvin, hiche prize hi tol lang ahi, eiga pedoh peh ding hinte captain pun, eihung sanpeh u hen lang. Mipin khut beng jing un lang. First Inter Polling Tournament champion Khothang Polling a kona Pangmoi. Tua hi prize a tua na ga nei hite. Mipi khut beng jing uve. Mipi te ho ga tou jing utin i program u chai hih lai uvin bol ding kho tet tet. Kami nung ve bo. Lang ve bo. Hansing sir. Ai dinga jong kithunun tah le. Mipi ho ga thip chat utin tua hi sir pa va kona speech aga pe ding hin, lungset tah in khosa ana ha nei val pou te. Thank you very much. ये Honorable today's Chief Guest, Mr. Amin Lianthang, Honorable Deputy Chairman, NC Hills Autonomous Council, Honorable Vice Chairman, Mahu Town Committee, Mr. Tamang ji, और BLC Secretary, President, Barail Constituency का और माहौर का officials, Mahur Sports Association का, बाकी जो team यहाँ Nomjang and Pangmul, the champion, and hard luck to the किया है। और ये हमारे Honorable CEM sir Shri Debolal Gorlosa जी का advice में एक grassroot level का football उठाने के लिए, develop करने के लिए ये pooling, जितना भी हमारा Dima Hasao district में 28 constituency है, 28 constituency में ये match आयोजन किया गया है। तो maximum pooling में खत्म हो गया है, एक दो pooling रह गया है, वो भी खत्म हो जाएगा। और इसके लिए Financial support भी under Autonomous Council Dima Hasao Sports and Youth Welfare Department से दिया गया है। चैंपियन को 1 लाख, runners up 70, referees का कुछ एक्सपेंडिचर है, फील्ड डेवलपमेंट का है, इसी तरह ऑर्गेनाइज करने के लिए भी दिया गया है। और जितना भी पुलिंग है, वो लोग को भी 15,000 करके Jersey, boot, team manage करने के लिए दिया गया है। लेकिन आप लोगों को ये भी हम बता दें, क्योंकि हम ऑफिस से ताल्लुक रखते हैं, district sports coordinator है, आप लोग का अमाउंट अभी भी बैंक अकाउंट में नहीं गया है। ये जितना भी किया है, कमेटी ने किया है और अमीन सर ने कंट्रीब्यूट करके ये गेम खत्म किया है। तो अकाउंट होने के बाद काउंसिल से ये पैसा ढुकेगा। अभी तक खाली 18 कॉन्स्टिट्यूएंसी का पैसा ढुका है, बाकी 10 का बाकी है। तो आप लोग ये समझ गया, अब इतना जो पैसा इतना लगा हुआ है, वो कमेटी और अमीन सर अपना तरफ से करके ये खत्म किया है। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you sir. और ज्यादा नहीं बोलेगा, आप लोग बहुत अच्छा से खेला है। Congratulations to Pangmul Pulling and hard luck to Numjang. Try next time. Thank you so much. Thank you, organizer, for giving me this opportunity. Well, thank you, sir. Tuhin, tunia ijin gun u Pu Amin Sir a kona speech iga ngai kit diu ahi je. Mipi sei bang uvin, speech kipe pe teng a jong le husa val ga nei louvin, program ichai chan vaiboncha val a um sese ga um dingin kaga ngeh kit in ahi je. Respected guest of honor, Jagir Sir ji, respected special guest, Mon ji, और हम लोग को साथ उपस्थित गाँव बूढ़ा, party leaders, party workers, और जितना भी ऑडियंस, स्पेक्टेटर्स है, सबको मेरा नमस्कार। हाँ, अपना भाषा में थोड़ा बोल देगा ना। Sir pa sei chu het cheh uvin, sum hi sorkar in eipeh diu ahin, tuni chana tournament i chalai nau chu, hiche sum hi akimu hih lai in, imu teng uva ahile, tua prize money ho jong chu namu diu ahi ti chu, koi koi jong ihet diu, organizer ho khut a hi cheng khat jong umlou hin, amahon sum atoh khom uva, ken jong kithopina thei thei a kakithopi a, i tournament u hi ichai ham ham u ahi. Hijeh a chu chea hi, amaho adehset in, abehtum tah in organizer a, committee member kinganse hon, tournament nasatah baiheu a eijopi jeh a amaho chunga kipa thu kaga phong in, athi athao atohna chunga sum le pai jong atoh khom uva, abol u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Tenga hile sei tam pong katin, akit jongle ibol diu ahin, kum kit ache hi continue hoga na ye polling tournament, ache pe, ache jong pe ding tahsan umin, hijeh chun tunia hatlou ho jong kit teng le kahat thei u ahi ti chu kihet ding ahi, ikiha bol diu ahi. Thil dang dang a lunggel, thil phalou langa lunggel le ngaitona ho peh sanga chu Pathen in thepna eipeh uva ahile bol peh jong gut tah a, ikigot jing diu. Sepai jong, sepai muna a jong neidoh thei ahi ti jong chu het utin te heu tin, seisao be pong katin kei jong kikhen khen le kapot, kakhol a kapot kit ding ahi jeh in. Jona pen a best player chu opening ceremony ni in chief guest EM nun announce abol in natohna jong kipe ding ahi ti chu council a kona announcement ahin. Number 3 chu, namin jong kaga he deh pon, nakum le lha ho alhin ngai intin, chu chu amu ding, Pathen pha le sorkar thilgon chu atahchan theina dinga chun taohat inlang, nakum le lha jong vang alhin ngai ding ahin, toh ding dol, apply bol ding dol jong na apply ngai intin, ta chu nabukong, na in a chu ta nung peh jeng diu hipon tin, nang jong natoh ding um ding ahi ti pa chu kaga hetsah hi jeng hen lang. Che, aba dang chu seibe ding val jong kahepon, kichep chu hoi in kagel lou lam tah Numjang chu hatsa kakoi hin kavet le. Half time jou chan a chu Numjang khun a technique u khel u hen lang, kaloi teni koma kasei defensive in kichim leu, goal khat na hat hitauvin. Kati pou chu kalunggel a chun na um in. Ahile achom bele in, akung kile he he in. Hat ding chu Pathen in agonsa hijongle, athem ho chu nahatsah cheh u hi jeng e ti pa chu. Kamu dan hi jeng in, kichep ga lhai tet gol si a gel lou lam lam jong aum ji in. Nathem cheh uvin, nathem mo e, khat them mo khat cha kamu pon. Teng le best player pa, aga kipe lona pen chu kavet, kavet na, kei mudol a vang chu. Abul lang chu gave leu chun, Nomjang chun dominate top jeng hi in. Chilai sung sese a, Pangmol lama game bachai bol a, iti ti ding ham, control bol a, ahuhhing a, team huhhing a pang chu best player mu pa chu hin het thei ahi chi chu. Akichep chu koi khut na kingam ham ti chu ivet na le kilang thei. Goal ga thun pa, thun lou pa chu thu khat hita le. Chu het kham kham kaga sei be hi jeng e. Chan chu hen lang nabonchauva chung kipa thu kaphong pum in, kaphat man chan chun chai tang. Thank you, sir. Tua hi ajona pen a iga che diu hitan, phat hi iga hal u sot lou diu hin. Tuchung in tournament nu interpooling a hiche tournament a i president pu Vin, aman phat chaina le khumkhana eiga neipi diu hin, kilamkaina thudol la seikhel seival hilou ahile ga bol dinga lom lou ibol kha um ahile Pathen minin ga kingaidam to chiu te. Kakipah e. हम तो सब कुछ, हम लोग का सर से बोल दिया है, इसलिए हम तो इतना भी जिद्दी नहीं बोलेगा, लेकिन अपना का भाषा में एक दुई ठो बोलेगा। Kavet a le tuchung kichep u hi, apatna konin kei jong lhalhim le hel in kahin jot in, katha nom in kakipah mong mong jeng in. Koimacha kilungnop mo, alunghang, alungsa jong um pouvin, hoikei chan ache lha in, hichan a chung chun, tuni phat na kichem ho hi, kavet a ahile, final kaidoh gel dinga chu, kei vang kana gel hin. Ajeh chu, Pangmol dide chu kavet a ahile, tumasanga kana thujah chu. Kei imacha kahilou vang president khat kahi jeh chun athu hung lhung jin. Pangmol vang ahat mosa ahitai. Ball peh jong adon tapouve. Keima pangun tao le kagit bou kija tai tiu chu kagel le katha nom in. Ahinla Pathen itahsan a ahile i Bible un aseijin. Luke bung 10 na a chun aseijin, Martha le Mary chun itobang ham ina sim cheh diu ahin, Mary in aphalai cha kikhen jeh a chu Pakai alunglhai ahi. Eiho jong tahsa golsehna, ilhaitet golseh laitah uva, eisempau Pathen, nana choi at uva, nana vahchoi jal uva chu tunia ihat man hi nangho khut a chu i Pathen un ti ahin, hiche ba ahile, Pangmol chu thagum ahin, thepna vang chun Nomjang la them uve, kavet a ahile, hijeh chun kakipapi mong mong in, hijeh chun atahsan chate keuseh ahi jeh un ken phat mang sot pong katin, ajona pen chan keiman, itahsan nau toh kitoh in taona hin mang kate, hung ding cheh un lang. Ngailutna le hepina adim jing ka Pathen Pakai nangman namite hin leiset tahsa nopsahna ahilouleh tahsa golseh hi Pakai bol lou thei kahi pouve. Hichea jong hi Pakai leiset mihem tamtah in nangma nungsun a leiset tahsa nopsahna mai hinkho mang atam tai. Hihenlang hijongle Pakai tuchung hiche lai Barail lhang sunga Pakai khangthah thisat lai halou, government ten Pakai kichep golseh hin gon ho e. Lhaitet golsehna chun hung pang chen, ahinla Pakai mi jouse nasan thei ahipon, hiche hi nangman tun lha phat hin, mi ni khosung ni ahilouleh polling ni hin hat man hi san. Hiche jong hi Pakai keihon le he, keiho chihna thepna a kahat u hilouva, nangman neipanpi jal u hi ti hi naote changin jong ahin geldoh uva, tu kaphat ma ban uva jong, tu sanga hoi jel u Pakai, gamsung vetdoh thei le nu le pa vetdoh thei a hung kichep be theina diuvin, nangman Lhagao Theng a lunggel cheh uva vela thu hin sei a, nangman hin pui jing ding keiman acha chonsen tun lha phat a, phat jona pen a le lungsetna ngei a lhinglou puma kataona eisanpeh din hiche nga chu ka Pakai Jesu min thenga kathum hi. Amen. Kai.